Buíle. Buíle. Bígí len. Achón. Slán mar an inster. Dar leis féin. Gominnig. Díreach os a chór amach. Lárach baun. Ordente. De réir an léir scáil. Formhór an lé in é. Níl sé cosú leatsa in écar. Cogar le chóm bíoch cíal agat. Bhí fán troda orm. Dar fia. Bhí cuma cheantach air. An éarna glán. Tá sé chráite aice. Ach sin scileile. Ní haíonn sé rómhórlam. Dul siar. Buíle. Bígí len. Achón. Slán mar an inster. Dar leis féin. Gominnig. Díreach os a chór amach. Lárach baun. Ordente. De réir an léir scáil. Formhór an lé in é. Níl sé cosú leatsa in écar. Cogar le chóm bíoch cíal agat. Bhí fán troda orm. Dar fia. Bhí cuma cheantach air. An éarna glán. Tá sé chráite aice. Ach sin scileile. Ní haíonn sé rómhórlam.